antuk sané sampun kapica. Suksma Hyang Widi, punika atur titiang. Suksma Hyang Widi, antuk sané sampun kapica. Bilang suksma aja. Suksma. Aduh, Cok. Becik, becik. Nggih, suksma. Suksma. Nggih, sayang, terus berlatih nggih. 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 Om Santi. Om Santi, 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 Om. Santi, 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 Om. Niki élingan generasi muda. Generasi muda, generasi tulang punggung bangsa. Nggih, terus niki makayunan, matembang, maliang-liang ring acara dalu niki kan wénten, tapi kesempatan patut pisan. Latihan niki, nggih. Latihan, latihan apalagi masuk TV lagi kan. TV, nggih. Nah, pemirsa, titiang informasikan bahwasanya lagu Suksma Hyang Widi saking Dék Widi wau sampun nénten wénten ring playlist. Oh, wénten pilihan. Nggih. Kak,